Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Merisio Akara husu ba membru governu foun mai tenke tau matan ba média sira, tantu estatál no privadu. Merisio Juvenal Akara hato'o asuntu ne'e bainhira partisipa serimónia despedida ho funsionáriu sira, kuarta-feira loron 28 fulan Juñu tinan ne'e, iha salaun Lalini Larigutu, Dili. Média sira, média estatál, média privadu sira. Importante mak ne'e, infraestrutura tenke nafatin prioridade ita-nia, governu nian. Tanba ita ezije barak sira tenke halo di'ak, halo kualidade, buat hotu tenke di'ak, maibé infraestrutura mak sira iha ne'e komplikadu, fasilidade mak sira iha ne'e out of date. Entaun ita ezije buat balu. Segundu, maka sistema sira tenke dijitaliza para adapta an iha mundu modernu agora. Ita tau atensaun ba infraestrutura, fasilidade, kolabora ho média sira para sistema sira bele dijitaliza di'ak, i kolabora ho média na'in sira para tau atensaun maka'as ba ita-nia jornalista sira. Ha'u mós husu para DG ho ita-boot sira, ne'e mós sei ko'alia tan, para membru governu foun mai bele tau atensaun, fasilita ita-nia média jornalista sira para tenke partisipa ativu iha ita-nia prosesu, ita-nia partisipasaun iha ASEAN. Ita atu tama ona i lori aspetu fatór komunikasaun sai parte forte Timor nian ba ASEAN. I ho média bele publika ita-nia poténsia pozitivu nasaun nian, i bele foti enkontru importante sira husi ASEAN sira seluk, membru ASEAN sira seluk, mai iha ita-nia rai. Entaun, Aleinde ne'e, Merisio Akara mós husu ba jornalista sira tenke prepara an ho kualidade di'ak, tantu iha língua, koñesimentu ba asuntu sira, hodi lori potensiál pozitivu iha rai-laran. Reportajen Febriana dos Santos, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.